tracciamo. Vieni, ci tracciamo insieme. Dragance, pridi, Dragance! Aide! Aide, nana apretou! Aide, Tuca, Tuca, ne sei vera! E ti ha una strana! Aide, lasciati, si è capo! Lasciati! Amir! Bravo, Teo, bravo! Bravo, Samir, bravo! Vai, dai, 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 dai! Se qui dai! Creato Noga! E te ho cacco, schiracciri! Bravo, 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 bravo! Bravo! Shoot! Bojan, stejski! Nispaki, nispaki! Bravo! Ovi! Bravo! Kopre stick, baby. Easy, gre, easy, gre! Bravo! Kopre stick. Bojan, abe stick. Ale Martin! Ale Bojan! Ote, baby, bravo! Bravo! Ai, je! Ti sei spanna, fea! Stie, stie, nato! Stie, Martin! Bravo! E, je! Yes, moraš posto! Vai na frente, Colman!
Во, добар си бе. Ќе видиш, носот те боли. Напред малце, пред игра. Рака! Ајде, мати! Не испагај само, не испагај. Пред него да стани само. Така! Одложи, бе! Така, браво, тука, одмори! Браво, браво, Ами, браво, браво! Иван! Ами нашме боли! Браво, браво! Браво, Ами! Ангел! Усни го нема, не, не, не! Браво, Ами, добро! Пасе! Како си? Се чувај! Браво ми! Браво! Браво! Ајде, ка турнија! Ајде, ајде! Дали си нормали? Ајде, бледи! Ајде, бледи! Дали си нормали? Браво! Па не ја дала ако не можиш! Разислувајте малку! Ајде, земи до играча! Семај! Семај! Не плави. Браво! Иде, ово. Никакво. Да. Не фудбал, да ви видим. Не, мала работа. Ти джабе, знак. Носиш тако? Джабе. Джабе, а? Удраме! Ајде сега! Е, така! Браво! Ти
Daj nazad, Ani. Gol, gol, vixe.